So we will pay respect Buddha, the owner of Dhamma, by reciting Namo Tassa 3 times. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. So Pande Kumara Kassapa asked the Buddha about a story taught by Brahma. ขออนุญาตแปลนะครับเรากลับไปที่วัมมิกสูตรซึ่งท่านพระกุมารกัสสปะจะนำปัญหาไปทูลถามพระพุทธเจ้า So termite hill Vammika refers to the body. สำหรับภูเขาซึ่งเป็นน่าจะเป็นภูเขาหินปูนและมีโพรงต่างๆซึ่งมีสัตว์ต่างๆอยู่เช่นงูเป็นต้นเข้าและออกก็เปรียบเสมือนร่างกายซึ่งเป็นที่มีของน่าเกลียดไหลเข้าออกทวารทั้ง9ครับ So smoking in the night refers to the thoughts at night. So this body we have usually thinking at night. Blizzards in the day refers to thoughts being put into action in the day. So in the day we have to work according to thinking at night. ขออนุญาตแปลนะครับจากคำถามที่ผ่านมาในพระสูตรนี้จอมปลวกก็เป็นที่ตั้งของร่างกายอันประกอบด้วยมหาพุทธรูป4ได้แก่ดินน้ำลมไฟพ่นควันในเวลากลางคืนคือเมื่อทำงานในเวลากลางวันแล้วกลางคืนก็ยังคิดเรื่องงานอยู่ครับ So yeah, our body is smoking at night. So burning in the daytime. ครับขออนุญาตแปลนะครับมีสำนวนว่าไฟลุกกลางวันพ่นควันกลางคืนนะครับไฟลุกกลางวันก็คือเมื่อทำงานกลางวันเนี่ยก็จะต้องคิดเรื่องต่างๆตลอดเวลาและกลางคืนก็ยังกลับไปคิดเรื่องการงานเป็นทุกข์จากการแสวงหาอาหารครับ So Sumedha is Sumedha refers to the bhikkhu practitioner. Brahmana has 2 meanings. So one is Brahmin, another one is Arahanta Buddha. So have 2 meanings. In the story is like they have this kind of story. So digging the termite hole, termite hill, mainly to get gold, to get wealth. So according to that aspect, Brahmana should be translated Brahmin, because Brahmins are usually so educated people about the mantras, about the worldly procedures. So in the original story, so Brahmana should be translated Brahmin, but in the Buddha side, so Buddha want to teach Dhamma, Brahmana should be translated as a Arahanta Buddha. So the teacher said to the student, Sumedha, please dig with a tool. ขออนุญาตแปลนะครับจากในพระสูตรนี้พราหมณ์ควรจะหมายถึงอะไรถ้าหากว่านอกพุทธกาลพราหมณ์ก็หมายถึงวรรณพราหมณ์หรือผู้ที่รู้พระเวทต่างๆในศาสนาฮินดูแต่ในพุทธกาลเนี่ยคำว่าพราหมณ์ในที่นี้ก็หมายถึงพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าส่วนที่พราหมณ์บอกสุเมธะให้ขุดไปสุเมธะในที่นี้ก็หมายถึงผู้ที่ยังต้องศึกษาคือพระเสขบุคคลพระเสขบุคคลก็ได้แก่พระอนาคามีพระสกทาคามีพระโสดาบันครับ
So, tool refers to wisdom. Tool is a kind of weapon, a kind of instrument to dig that might heal. But according to Buddha's term, to dig this body, we need wisdom. So without wisdom, we don't know how to dig. So tool refers to wisdom. What is digging? So digging refers to the effort. So without making effort, we cannot dig this body. ขออนุญาตแปลนะครับในบัมมิกสูตรที่ก็จะมีเรื่องศาสตราบอกให้สุเมธาขุดคำว่าศาสตราในที่นี้ก็หมายถึงอาวุธหรือวัสดุเครื่องมืออะไรต่างๆในที่นี้หมายถึงปัญญาเพราะว่าเวลาจะพิจารณาร่างกายทั้งหมดซึ่งเปรียบเสมือนจอมปลวกมีของสกปรกไหลเข้าออกก็จะต้องใช้ปัญญาไปพิจารณาส่วนคำว่าจงขุดเป็นชื่อของความเพียรหรือวิริยะครับ So here wisdom means knowing how to dig this body. It is knowing how to practice four elements. ขออนุญาตแปลครับคำว่าขุดเนี่ยปัญญาไปพิจารณาอะไรก็ไปพิจารณาธาตุสี่คือธาตุดินน้ำลมไฟในร่างกายครับ So if you want to dig this body, so you need to know how to practice four elements, because this body is made of four elements. ครับขออนุญาตแปลนะครับถ้าหากจะต้องการที่จะไปขุดหรือว่าทำการวิจัยเกี่ยวกับร่างกายก็จะต้องไปศึกษาว่าธาตุสี่ประกอบด้วยอะไรคือดินน้ำลมไฟและเพื่อจะได้นำความรู้นี้ไปพิจารณาธาตุสี่ทั่วร่างกายได้ครับ You may imagine the statue made of mud. So mud is like that. One is the earth, the other one is water. So have to mix. You can form as a statue. So in the same way, our body has four elements: earth element, water element, fire element, and wind element. ขออนุญาตแปลนะครับถ้าเปรียบร่างกายนี้เป็นรูปปั้นที่ทำจากดินเหนียวก็จะประกอบด้วยดินและน้ำในขณะที่ร่างกายนี้ก็ประกอบด้วยธาตุสี่คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟถ้าผู้ใดเข้าถึงธาตุทั้งสี่ได้นี้ก็จะสามารถมีปัญญายิ่งขึ้นไปได้ครับ So how to see the earth element? So if you want to see other elements, you need to learn the characteristics of other elements. So there are 6 characteristics of other elements. ในการที่จะรู้ว่าธาตุต่างๆเป็นอย่างไรก็จะต้องรู้ลักษณะเฉพาะหรือ characteristic นะครับโดยทั่วไปแล้วก็จะต้องพิจารณาอย่างน้อยตามลักษณะของนั้นธาตุนั้นๆครับ So you may press your body so like a hard and soft. A kind of solid. You may say it is hard or it is soft. So it is the characteristics of other elements, hardness and softness. You should keep your mind on the body, trying to feel hardness. So after that, you should try to see the whole body, hardness. So hardness will appear in your mind. So some people, body is like very hard, even like a stone. They may appear in their mind, but you should not do too much, because if it is too hard, so it is not comfortable. So only you need to know some amount. ครับขออนุญาตแปลนะครับอย่างองค์ของธาตุแรกก็คือธาตุดินหรือปฐวีก็มีลักษณะแข็งหรืออ่อนเรายกตัวอย่างเช่นก้อนหินก็มีลักษณะแข็งเด่นในร่างกายแล้วก็นำองค์ความรู้นี้ไปพิจารณาในร่างกายทั้งหมดจนกระทั่งความแข็งความอ่อนนั้นปรากฏขึ้นทางใจครับ
So softness, you may try to find the softness in the body. So you may try to find where it's obvious. For example, maybe in the abdomen area, it is soft. So you're trying to feel that. After that, you're trying to feel the whole body. So in your mind, the body will be soft. ขออนุญาตแปลนะครับอย่างปฐวีธาตุครั้งแรกก็ให้ลองพิจารณาหาตำแหน่งที่แข็งก่อนเช่นกระดูกหลังจากนั้นก็พิจารณาไปทั่วร่างกายนะว่าตำแหน่งไหนที่มีความแข็งบ้างและพิจารณาจากนั้นก็พิจารณาความอ่อนเช่นอวัยวะต่างๆภายในช่องท้องส่วนใหญ่แล้วก็จะอ่อนแล้วเราพิจารณาต่อไปว่าทั่วร่างกายมีอะไรที่อ่อนบ้างครับ So hardness and softness like opposite, but actually not opposite. Just a kind of solid, but you can understand it is hard or it is soft. So different people may say it differently, but you should understand hardness is also correct. Softness is also correct. ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับความแข็งและความอ่อนนั้นก็ไม่ใช่สิ่งที่ตรงข้ามกันแต่มีลักษณะว่าธาตุในบางตำแหน่งก็จะมีความแข็งมากความอ่อนน้อยอีกตำแหน่งหนึ่งก็มีความแข็งน้อยมีความอ่อนมากไม่ใช่สิ่งที่ตรงข้ามกันครับ So next one is you may rub your body. It is easy to know. You can know with the body by touching. So you can also know by mind. So if you rub your skin, so may say it is a rough. Or also may say it is a smooth. So smoothness and roughness are also characteristics of other elements. So you're trying to feel from somewhere in the body. After that, you're trying to know the whole body. So those softness, roughness, smoothness will appear in your mind. ขออนุญาตแปลครับจากความแข็งและความอ่อนทั่วร่างกายแล้วสิ่งต่อไปที่ควรนำมาพิจารณาก็คือความหยาบและความละเอียดสำหรับความหยาบและความละเอียดเนี่ยขอให้ลองคิดดูว่าเมื่อเราสัมผัสส่วนของร่างกายบางส่วนก็มีความหยาบบางส่วนก็มีความละเอียดและพิจารณาไปทั่วร่างกายว่าร่างกายส่วนต่างๆนั้นมีความหยาบหรือความละเอียดที่ใดบ้างจนครบทั้งร่างกายและปรากฏทางใจครับ So you may lift up something like that. So if you lift, so there is a kind of weight. If there is things, there is a weight. But you may say it is light, or you may say it is heavy. So heaviness and lightness are also the characteristics of other elements. So you may try to feel from somewhere where is obvious, so heaviness. After that, trying to understand the whole body. If there is a body, there is a weight. So because there is a weight, so because of this heaviness will appear. Even Anapana practitioners, sometimes when they focus on the body is very heavy. So in the same way, lightness. Some people they mentioned our body is very light. So different people will say differently. Because if there is something, we may say it is light, also we may say it is heavy. So both are possible. So you're trying to feel with your knowledge by keeping your mind on the body. ขออนุญาตแปลนะครับลักษณะของปฐวีหรือธาตุดินอีกอย่างหนึ่งก็คือความหนักและความเบาเราก็ลองพิจารณาอยู่ของที่มีความหนักอย่างเช่นก้อนหินของที่มีความเบาก็คล้ายๆแบบปุยนุ่นอย่างนี้นะครับแต่ว่าเราน้อมเข้าไปในร่างกายของเราเพราะนั้นอย่างเช่นผู้ที่เจริญอานาปานสติบางครั้งก็อาจจะรู้สึกว่าร่างกายของเราเนี่ยหนักและไม่ควรแก่การงาน
แต่ว่าเวลาเราพิจารณาในธาตุเราจะพิจารณาไปทั่วร่างกายว่าส่วนต่างๆเนี่ยส่วนไหนที่มีความหนักมากมีความเบาน้อยหรือมีความหนักน้อยมีความเบามากครับ So altogether there are 6 characteristics of other elements. So you're trying to know one after another. เพราะฉะนั้นขออนุญาตแปลครับเพราะนั้นสำหรับธาตุดินก็จะมี6ลักษณะเฉพาะอันที่1คือความแข็งความอ่อนที่ใดมีความแข็งมากก็อ่อนน้อยมีความแข็งน้อยก็มีความอ่อนมากความหยาบความละเอียดถ้ามีความหยาบมากความละเอียดก็น้อยมีความละเอียดน้อยความหยาบก็มากจากนั้นก็มีความหนักและความเบาซึ่งเป็นของที่คู่กันคือบางที่ก็มีความหนักมากมีความเบาน้อยบางที่ก็มีความหนักน้อยมีความเบามากแข็งอ่อนหยาบละเอียดหนักเบารวมเป็น6ครับ After knowing the characteristics of other elements quite well, you can learn another element, water element. ครับขออนุญาตแปลครับหลังจากที่พิจารณา6ลักษณะของธาตุดินคือแข็งอ่อนหยาบละเอียดหนักเบาแล้วต่อไปก็จะพิจารณาลักษณะของธาตุอาโปหรือธาตุน้ำครับ So there are 2 characteristics of water element. Number 1 is usually they translate flowing, or I may translate making wet, wetness. So from time to time we have to drink water. The water spread to the whole body. You see our flesh, our body not so dry, something wet. So some parts a lot of water elements like urine, blood, saliva, those places are a lot of water. So you can start from there. After that, trying to understand the whole body. So our body is something wetness we have. So different from like a dry fish, dry meat, not so dry because from time to time we take water. So there is water in the body. So you may try to see wetness. So if you can, it is known by only mind only. You cannot know water elements by touching. It is a very difficult factor. Only known by mind, understood by mind. So number 1 is awareness. ครับขออนุญาตแปลนะครับสำหรับธาตุต่อไปเป็นธาตุที่กำหนดได้ค่อนข้างจะยากและรู้ได้เฉพาะทางใจก็คือธาตุน้ำหรืออาโปถ้าเป็นธาตุดินนี่ก็สามารถที่จะใช้มือหรือใช้ส่วนต่างๆร่างกายสัมผัสได้แต่ธาตุน้ำเนี่ยรู้ได้ทางใจอย่างเดียวมี2ลักษณะใหญ่ลักษณะแรกก็คือความแห้งและความเปียกถ้ามีความแห้งมากก็มีความเปียกน้อยมีความแห้งน้อยก็จะมีความเปียกมากเรายกตัวอย่างธาตุที่มีความเปียกมากคือพอพิจารณาอาการ32ก็จะมี12อาการสุดท้ายก็คือน้ำดีเสมหะในร่างกายเสมหะก็เป็นของเหลวที่มีการสารคัดหลั่งในร่างกายอย่างเช่นน้ำย่อยเป็นต้นพวกนี้นี่ถ้าเป็นพิจารณาของเหลวก็จะมีความเปียกมากมีความแห้งน้อยถ้าเป็นเนื้อเยื่อที่มีความแห้งมากก็อย่างเช่นว่าเอ็นเป็นต้นครับ So if you put water on a tissue, the water will spread, make the tissue wet. So it is the characteristics of wetness. ขออนุญาตแปลนะครับถ้าหากว่าเรานำน้ำเข้าไปเทตรงที่ใดที่นั้นน้ำก็จะซึมซาบไปคุณสมบัติของน้ำที่มีการซึมซาบเอิบอาบไปนี่ก็เป็นคุณสมบัติของอาโปธาตุครับ Another characteristics of water element is cohesion, stickiness. So because of water balanced with the earth, so become sticky. We have a hand form, like a head form, like a kind of statue made of a mud. So mud, you see, water make the other stick each other. So we can form as a statue, as a human. So in the same way, because of stickiness,
So we have this form. If no water, if it really dry, so other will fly away, will not have this form. So another characteristics of water element is stickiness. So from time to time, when you happen to pay attention in the body, sometimes you may feel very tight, very stick. So some people say very tight. They say some people, if they happen to focus around me, so even for breathing, they have difficulties because of being tight, very, very tight. So some people encounter because of encounter those suffering because of excessively doing about the stickiness. ขออนุญาตแปลนะครับขณะนี้เรากำลังพิจารณาธาตุที่สองคือธาตุน้ำนะครับซึ่งมีลักษณะซึมซาบเอิบอาบนะครับสำหรับธาตุน้ำนี่มีคุณสมบัติอันหนึ่งก็คือทำให้เกิดความสมดุลกับธาตุดินจากเดิมเนี่ยข้อแรกที่เราบอกว่าธาตุน้ำมีสองลักษณะใหญ่คือความแห้งและความเปียกลักษณะที่สองก็มีความลักษณะเกาะกลุ่มหรือ stickiness แปลว่าเหนียวนะครับ cohesion ก็แปลว่าเกาะกลุ่มเรายกตัวอย่างเช่นรูปปั้นที่ทำจากดินเหนียวก็ประกอบด้วยดินเหนียวและน้ำถ้าหากว่าไม่มีน้ำเลยมีแต่ดินอย่างเดียวก็จะแห้งแตกปริออกแล้วก็ตกลงมาครับก็จะอยู่ไม่ได้สำหรับอวัยวะบางอย่างเนี่ยก็สามารถที่จะมีความแห้งได้เป็นบางครั้งเช่นเสมหะพอแห้งเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามันข้นเหนียวไอ้ความรู้สึกเหนียวข้นเหนียวอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติของธาตุน้ำและถ้าเราดื่มน้ำให้พอเสมหะก็จะมีความใสมากขึ้นไอ้ความข้นเหนียวอันนี้ก็จะลดลงครับ So by keeping your mind on the body, you need to discern characteristics one after another. So if you do regularly, later will be faster and faster. ครับขออนุญาตแปลนะครับในการพิจารณาธาตุสี่นั้นเนื่องจากว่าจะต้องพิจารณาไปตามลำดับจากตำแหน่งหนึ่งไปยังอีกตำแหน่งหนึ่งเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็จะต้องใช้ความพยายามอย่างมากอย่างไรก็ตามเมื่อสามารถกำหนดธาตุสี่ในร่างกายส่วนหนึ่งได้ก็จะพิจารณาส่วนอื่นๆได้ง่ายขึ้นครับ After doing those, if you are comfortable to do, or easy to do those, you may move the next factor. So fire element. We have a heat in the body. We have the temperature. So if we touch here, we can feel that a kind of temperature. You may say cold, or you may say hot. So one temperature, but people's saying can be different. Coldness and hotness. So being hot. So it is the same, just a temperature, but people's mentioning will be different. Like this weather, so some people may say it is hot. Some people may say cold. So the same weather can describe in two ways. In the same way, in our body, so there is a kind of temperature. There are wind elements in our body. So there are two characteristics of wind element. It is supporting and pushing. So now we sit in this way. We put wind in the sinews in the body, so we can sit in this way. In the same way, we stand. Why we can stand? So because of wind in the body. So it is supporting. So even in neck, we can stay in this way. It's because of wind here, supporting. So we can stay. So if someone have disease like a stroke, so cannot put wind properly, so they will fall down.
So it is supporting. So you may try to see, especially in the back. So it is supporting. It will appear in your mind. So it is knowing the supporting. ขออนุญาตแปลนะครับธาตุต่อไปจากธาตุดินธาตุน้ำอันนี้ก็ต่อไปก็จะเป็นธาตุไฟหรือวาโยนะครับวาโยนี่มี2ลักษณะสำคัญลักษณะแรกก็คือการผลักดันหรือการประคับประคองครับเรายกตัวอย่างเป็นแรงดันนะครับอย่างเช่นแบบว่าเวลาเรายืนทำไมเรายืนได้ก็เพราะว่ามีธาตุลมผลักดันหรือว่าประคับประคองให้เกิดการยืนสำหรับคนที่เป็นอัมพาตก็คงจะยืนไม่ได้เพราะว่าจิตไม่สามารถเป็นปัจจัยให้เกิดธาตุลมที่ประคับประคองให้คนนั้นยืนได้ครับ So next characteristics of a wind element is pushing. So we walk, it is a kind of pushing because of wind. In the same way now we are speaking, so it is also a kind of pushing. In the same way, blinking, moving in the body, shaking a hand, so chewing the food, swallowing food, so pushing into the toilet. So all these are a kind of pushing. In the same way, blood going up and down. It is because of wind pushing. So you should try to feel that pushing. So it can be understood. It can be understood by mind, also by touching. So it is quite easy to understand. ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับวาโยธาตุก็เป็นธาตุที่รู้ได้ทั้งทางใจและทางการสัมผัสนะครับซึ่งต่างจากธาตุน้ำซึ่งรู้ได้ทางใจเท่านั้นลักษณะแรกก็คือความซัพพอร์ตก็คือการประคับประคองนะครับเช่นทำให้คนยืนอยู่ได้นั่งอยู่ได้ลักษณะที่สองก็คือผลักดันหรือพุชก็คือการทำให้เกิดการเคลื่อนไหวเช่นการเดินการเคี้ยวอาหารการพูดการคู้เหยียดร่างกายต่างๆรวมทั้งการทำให้เลือดไหลเวียนไปยังส่วนต่างๆก็เป็นแรงดันชนิดหนึ่งครับ Altogether, there are 12 characteristics. So you should discern one after another. So you should keep your mind on the body. So at least without making much effort, you will know some characteristics. You hold that and try to know the other ones, which is not yet known. ขออนุญาตแปลนะครับลักษณะเฉพาะหรือ characteristic ของธาตุ4ก็จะมีทั้งหมดประมาณ12ข้อแล้วเราควรจะพิจารณาทีละข้อและทีละตำแหน่งจนกระทั่งครบทั่วร่างกายโดยไม่ผลักดันไม่ผลักดันหรือกดดันร่างกายมากเกินไปครับ So there are some rules not to be so slow, not to be so fast. When you do the characteristics one after another. วิธีพิจารณาก็คือให้พิจารณาอย่างหนึ่งแล้วก็ถึงทีละอย่างลักษณะทีละอย่างอย่างเช่นธาตุลมนะครับการสนับสนุนค้ำให้ธาตุต่างๆตั้งอยู่ได้ซัพพอร์ตก็เป็นลักษณะหนึ่งการผลักดันก็เป็นลักษณะหนึ่งก็พิจารณาทีละลักษณะครับ So some of characteristics, if some of characteristics not clear, you can skip. You should not see very long time, because if you see very long time, your flow will break. So because of this, if something is not clear, you after giving in some amount of time, you go next characteristics. Let's say A, B, C. Here not clear. You may recite as C, Gananga, but after sometimes you move the next one, whether you clear or not.
So the rule is some characteristics. If it is not clear, without waiting a long time, you should move the next one. ขออนุญาตแปลนะครับลักษณะสำคัญอันหนึ่งที่ควรใช้ในการเจริญธาตุสี่ก็คือว่าถ้าลักษณะไหนไม่ปรากฏชัดให้ข้ามลักษณะนั้นไปก่อนแล้วก็พิจารณาลักษณะอื่นที่กำลังปรากฏชัดได้ครับ So you should hold what you are knowing. So maybe like 12. Out of 12, you may know 5, like automatically. So by holding this, trying to understand the other ones. So if so, your mind can stay here. So by staying here, so trying to find the next characteristics. ขออนุญาตแปลนะครับถ้าลักษณะไหนปรากฏไม่ชัดก็ข้ามไปก่อนถ้าลักษณะไหนหรือตำแหน่งไหนที่ปรากฏชัดมากๆก็ให้พิจารณาตรงนั้นให้มากขึ้นได้แล้วก็ตำแหน่งที่ปรากฏชัดก็อาจจะพิจารณาหลายๆลักษณะต่อกันได้ครับ So if you are tired because of finding one after another, so if you are tired, you just stay on what you are knowing. So if so, you may not be tired by practicing 4 elements. ขออนุญาตแปลนะครับถ้าช่วงไหนที่พิจารณาจนรู้สึกเหนื่อยล้าก็ให้ลองหยุดแล้วพิจารณาเฉพาะเท่าที่เรารู้ก่อนพออาการเหนื่อยล้าบรรเทาลงก็ค่อยกลับมาพิจารณาอีกครั้งครับ In the same way, if possible, you should try to see the whole body. So, but when you are tired, you may stay somewhere which you like to do. ขออนุญาตแปลนะครับในการเจริญอบรมธาตุสี่นั้นก็ต้องพิจารณาทั่วร่างกายแต่ถ้าช่วงไหนที่รู้สึกเหนื่อยล้ามากๆก็ให้พิจารณาในตำแหน่งหรือลักษณะที่เราชอบก่อนครับ So by doing it regularly, by meditating regularly, later will be faster and faster. All the 12 characteristics within 1 minute. So you may finish about 2 or 3 rounds. ขออนุญาตแปลนะครับถ้าหากว่าเราพิจารณาธาตุสี่เป็นประจำเนี่ยเราก็จะทำได้เร็วขึ้นสำหรับผู้ที่ชำนาญแล้วภายใน1 นาทีเนี่ยสามารถพิจารณาธาตุสี่ทั่วร่างกายได้มากถึง2 รอบ 3 รอบครับ So at that time you are recitation cannot follow you are seeing. So you may recite shortly like earth, water, fire, wind. Maybe may have your language to make a short form. So we have our own language. For one, just one word. So Chinese, I heard this is waffle like that. For the Myanmar, so Mayo put out like that. So to make a short form, to recite those elements, you may have your language to make it short. ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับผู้ที่ปฏิบัติเป็นประจำเนี่ยก็จะสามารถเจริญธาตุสี่ได้เร็วขึ้นมากจนกระทั่ง1 นาทีเนี่ยอาจจะพิจารณาได้ถึง2 รอบ 3 รอบทีนี้พอพิจารณาเร็วมากๆเนี่ยเราพูดถึงชื่อเต็มเนี่ยบางทีไม่ทันเช่นเราพูดคำว่าปฐวีเนี่ยเกือบจะ3 พยางค์วาโยก็2เราจะหาคำที่สั้นลงเช่นคำว่าธาตุลมเราก็จะพูดแค่คำว่าลมอย่างเดียวแล้วก็พิจารณาเพราะผู้พิจารณาที่ทำได้เร็วเนี่ยใน1 นาทีเนี่ยอาจจะไปได้หลายรอบก็ให้หาชื่อที่สั้นที่สุดหรือใช้ชื่อย่อไปก่อนครับ Quite similar to 32 parts. When you see 32 parts, also first of all have to see 5 after 5. But if you do gan and gan, later will be faster and faster. So all the 32 parts within a few seconds can see all. So recitation cannot follow, cannot recite hair, body hair, nail, teeth. So within a few seconds
you will see all 32 parts. ขออนุญาตแปลนะครับเรายกตัวอย่างเช่นการเจริญอาการ32ซึ่งเมื่อผู้ปฏิบัติชำนาญแล้วเนี่ยกำลังของสมาธิจะไปได้เร็วมากภายใน 1-2 นาทีเนี่ยก็อาจจะเจริญได้ครบทั้ง32อาการเพราะนั้นในผู้ที่เริ่มปฏิบัติอาจจะสาธยายเช่นเกสาโลมานะขาทันตาตะโจเป็นต้นนะครับกว่าจะครบ30อันนี้เพิ่งได้5อาการกว่าจะได้ครบ32อาการเนี่ยก็ใช้เวลาสาธยายนานแต่ว่าเนื่องจากผู้ที่ปฏิบัติคล่องแล้วเนี่ยทั้ง32อาการปรากฏขึ้นภายใน 1-2 วินาทีเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสาธยายก็อาจจะไม่ต้องใช้คำแล้วถึงเวลาก็แค่นึกก็ครบเลยครับ So at that time you may able to see the whole body and will understand the characteristics instead of thinking as a being. So you may think just as a element, not like being. You may feel just as a elements. ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับผู้ที่ว่าธาตุกรรมฐานได้เร็วเนี่ยบางครั้งพอนึกถึงคำว่าธาตุอันเดียวเนี่ยก็ปรากฏเกือบจะทุกอย่างเลยโดยเป็นเกิดขึ้นด้วยความเร็ว So not only inside the body, outside everything, if there is something, there is a four element. ขออนุญาตแปลนะครับนอกจากในร่างกายแล้วนอกร่างกายก็ยังประกอบด้วยธาตุ4คือดินน้ำลมไฟด้วย Every materialities are made of four elements. ขออนุญาตแปลนะครับทุกรูปทุกๆอย่างเนี่ยก็จะประกอบด้วยธาตุ4เป็นพื้นฐานครับ So if you can see in this way, faster and faster, later body will be like smoke. Body will not be like a kind of block. So body become very light. So like a smoke. You should continue to see as an element. Later will be very bright or may appear like ice block. So you should continue to practice those elements. สำหรับผู้ปฏิบัติธาตุ4ได้ด้วยความชำนาญมากๆก็จะปฏิบัติได้เร็วมากจนกระทั่งธาตุ4เนี่ยปรากฏไปทีละจุดทีละจุดเนี่ยเหมือนกับว่าแต่ละจุดนี้เกิดขึ้นเป็นกลุ่มควันทั่วร่างกายเมื่อพิจารณาเร็วขึ้นจิตที่ผ่องใสเนี่ยก็อาจจะทำให้จุดเหล่านี้เนี่ยเกิดแสงขึ้นมาแล้วทำให้ร่างกายเนี่ยเหมือนกับว่าประกอบไปด้วยแสงทั้งหมดหรือมีลักษณะเหมือนกับก้อนผลึกน้ำแข็งทั้งร่างกายครับ So if the body is transparent like an ice block, if you can maintain your concentration about 1 hour, so to break this body, so you may see another element. It is akasa dhatu, space element. So the Buddha taught Bande Rahula to practice four elements, akasa dhatu, space elements. ครับขออนุญาตแปลนะครับในขณะที่พิจารณาธาตุ4แล้วร่างกายเนี่ยเกิดเห็นเป็นจุดแล้วมีแสงแล้วก็ต่อมาก็ใสเหมือนกับก้อนน้ำแข็งเนี่ยแล้วก็มีลักษณะโปร่งแสงเนี่ยบางคนก็สามารถพิจารณาได้แบบนี้นานถึง1ชั่วโมงซึ่งเป็นการพิจารณาหลังจากนั้นก็ควรพิจารณาช่องว่างระหว่างรูปซึ่งเรียกว่าอากาศธาตุสำหรับพระภิกษุซึ่งมีการเจริญธาตุ4แบบนี้ก็คือท่านพระราหุลครับ So space element is not real element. So we see this is a real element. This is a space. Space is nothing. But if you don't see space, if someone show like that, you may say just one, because you don't see space. So if you see space, you will understand that this is not one, this is two. So in the same way, in our body, there is a space. When we know there is a space, so we drink water, go into the stomach. It is big space.
So the water will spread the whole body. So without having space, it will not spread. In the same way, sweats come out. When we apply balms, so the heat will go into the body. So it is because of having space. So it is a reality. So having space is a reality, but space is nothing. So you should try to see the space. How to see? Your mind is concentrated. Because of this, by thinking that there is a space, you should try to see. You should see four elements. In the same time, you should also see space. So if the concentration is enough, body will break down into small pieces, like a dust, another light. So if so, you are seeing space element. ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับอากาศธาตุเนี่ยก็เป็นธาตุที่ไม่มีอยู่จริงแต่ช่องว่างระหว่างธาตุต่างๆหรือรูปกลาบเนี่ยมีอยู่จริงนะในการพิจารณาเนี่ยก็จะเห็นว่าร่างกายเนี่ยก็จะแตกเป็นจุดๆๆแล้วตรงช่องระหว่างจุดๆนั้นเนี่ยก็จะมีช่องว่างหรือเปรียบเสมือนกับว่าถ้าเรามองเห็นลูกบอลเนี่ยที่ลูกกลมๆเนี่ยที่อยู่เป็นกลุ่มๆมันจะมีช่องว่างระหว่างลูกกลมๆไอ้ตรงช่องว่างนั้นก็คืออากาสะเรายกตัวอย่างเช่นเวลาที่เราดื่มน้ำถ้าหากว่าร่างกายเนี่ยแน่นไปหมดเลยไม่มีช่องว่างน้ำจะซึมซาบไปเลี้ยงร่างกายไม่ได้แต่การที่น้ำเนี่ยสามารถซึมซาบเข้าไปในลำไส้ได้ไปในเลือดอะไรได้แล้วไปเลี้ยงร่างกายได้ทั้งหมดก็เพราะว่าร่างกายมีช่องว่างให้น้ำซึมซาบเข้าไปได้เวลาเราทาบาล์มหรือยาหม่องหรือยาต่างๆไปที่ผิวหนังก็เห็นว่ายาชนิดนั้นๆเนี่ยสามารถที่จะซึมผ่านผิวหนังไปได้ที่ซึมผ่านได้ก็เพราะว่ามีช่องว่างระหว่างธาตุในผิวหนังครับ So at that time, your body is not like a block, one block. Your body is, you will feel like into small pieces. Although you are walking or sitting, lying down, just small pieces, like flying under the light. So you will not have any tension, you will not have any pain at that time. So very little pain from time to time you may feel, but most of the time, like a body is like a light, so like a dust, another small pieces. ครับขออนุญาตแปลนะครับสำหรับร่างกายของคนเราก็จะมีลักษณะว่าไม่ใช่ว่าร่างกายเนี่ยเป็นก้อนแท่งทึบแท่งเดียวแต่ร่างกายเนี่ยประกอบด้วยอนุภาคเล็กๆนะหรือกลาบเล็กๆเนี่ยแล้วก็มีลักษณะคล้ายๆเป็นจุดหรือเป็นฝุ่นแล้วก็มาประกอบเข้าด้วยกันเพราะฉะนั้นในระหว่างจุดระหว่างฝุ่นต่างๆก็จะมีช่องว่างซึ่งเป็นอากาสะครับ The wisdom knowing how to practice the four elements is a kind of tool, a kind of instrument to take this body, Vammika. The wisdom knowing how to practice the four elements, it is a kind of tool or instrument to take this body. ครับขออนุญาตแปลนะครับสำหรับในวัมมิกาสูตรเนี่ยก็ท่านก็กล่าวว่าจงใช้สัตว์สุเมธะจงใช้สัตตราขุดลงไปคำว่าขุดลงไปในที่นี้ก็คือขุดเข้าไปในร่างกายแล้วก็พิจารณาธาตุสี่นะครับธาตุสี่ก็ประกอบด้วยอนุภาคที่เป็นจุดๆนะครับแล้วก็มีช่องว่างซึ่งเป็นอากาศธาตุครับ So after breaking in this body, which materiality in the body you want to discern? So your knowledge can go everywhere. Do you want to go into the eye or into the heart? Everywhere you want to go, you can go because you have a breakdown your body. ขออนุญาตแปลนะครับเมื่อจิตที่เป็นสมาธิมีกำลังเนี่ยก็จะสามารถส่องเข้าไปดูภายในร่างกายได้ไม่ว่าจะเป็นส่วนต่างๆเช่น
ปรารถนาจะเข้าไปดูในลูกตาปรารถนาเขาจะไปดูในส่วนต่างๆเช่นตับเป็นต้นครับ So if you want to continue vipassana practice, so you may discern the other materialities. If you want to get jhanas, you may try to see 32 parts. Because you have light, your mind is concentrated, so you can see 32 parts. After seeing 32 parts, you can practice kasinas, especially kala kasinas. For example, if you want to practice a white kasina, so after seeing 32 parts, after seeing bones, you can do white. So white object will appear in your mind. From there, you can get a jhana. ครับขออนุญาตแปลนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการจะอบรมเจริญฌานเนี่ยก็สามารถที่จะอบรมต่อไปเป็นอาการ32ได้เสร็จแล้วในอาการ32นั้นย่อมจะมีสีนะครับเรายกตัวอย่างเช่นกระดูกส่วนใหญ่ก็จะมีสีขาวเพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติพอได้กระดูกแล้วก็สามารถเจริญกสิณที่มีสีขาวได้ครับThis is our Sayadaw's teaching. So usually from here we'll go to discern the other materialities in the body. ในทำนองเดียวกันก็สามารถที่จะใช้ปัญญาซึ่งในเรื่องนี้ก็คือศาสตราของสุเมธะเนี่ยขุดเข้าไปในร่างกายเพื่อทำการวิเคราะห์วิจัยได้ครับ So there is one Sutta, Mahagopalaka Sutta. In that Sutta, the Buddha mentioned, without knowing materialities, together with the numbers, together with the causes, so one cannot go the higher level of vipassana. ครับขออนุญาตแปลนะครับจากพระสูตรชื่อมหาโคปาลกะสูตรท่านกล่าวว่าผู้ใดไม่รู้รูปนะไม่ทำการวิจัยในรูปขันธ์ผู้นั้นก็จะไม่สามารถพิจารณาวิปัสสนาขั้นสูงขึ้นไปได้เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องมีปัญญาก็ต้องขุดเข้าไปในรูปว่ารูปประกอบด้วยอะไรครับ In the Visuddhimagga also mentioned, after discerning one or two rupas, if you want to move discerning materiality, so it will not be clear, meditation will break, so will not be successful. Without discerning all materiality, so after discerning just one or two materialities, if you want to move discerning mentalities, so mentalities will not be clear. Can I translate materiality as? So rupa, yeah. ขออนุญาตแปลนะครับจากในวิสุทธิมรรคท่านก็กล่าวว่าถ้าผู้ใดไม่ทำวิจัยในรูปให้ครบทั้งหมดคือไม่ทำวิปัสสนาในรูปขันธ์นามขันธ์ก็จะไม่ปรากฏชัดหรือไม่สามารถพิจารณานามขันธ์ต่อจนเป็นวิปัสสนาได้ครับ So if someone discern materiality or matter very well, so mentality will be clear. ครับขออนุญาตแปลนะครับส่วนตรงข้ามถ้าผู้ใดวิจัยหรือทำการวิเคราะห์พิจารณารูปขันธ์อย่างดีแล้วผู้นั้นย่อมต่อไปเจริญเป็นในนามขันธ์ทั้งหมดได้ครับ After discerning materiality, mentality, internally, externally, so those people can discern the causes of mentality, materiality. So can go past, can go future. ข ขออนุญาตแปลนะครับ
ท่านในคัมภีร์มีกล่าวไว้ว่าผู้ใดซึ่งทำการวิเคราะห์วิจัยรูปขันธ์นามขันธ์ดีทั้งภายในและภายนอกแล้วผู้นั้นย่อมสามารถพิจารณาต่อไปได้ว่าอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยของรูปอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยของนามและสามารถวิเคราะห์อดีตและอนาคตได้ครับ Then you can see arising and perishing of mentality, materiality, contemplate as a nature dukkha anatta. ครับขออนุญาตแปลนะครับสำหรับผู้ใดซึ่งพิจารณารูปขันธ์แล้วก็วิเคราะห์นามขันธ์ดีแล้วผู้นั้นย่อมน้อมไปเพื่อเห็นการเกิดดับของรูปย่อมน้อมไปเพื่อเห็นการเกิดดับของนามและย่อมพิจารณาไตรลักษณ์คือทุกขังอนิจจังอนัตตาได้ครับ So these are steps, these are ways to practice vipassana or to take this body. ครับขออนุญาตแปลนะครับจากวัมมิกสูตรก็คือว่าการใช้ปัญญาขุดไปในจอมปลวกคืออะไรก็คือการพิจารณานามรูปนะทั้งหมดจนเห็นการเกิดดับและพิจารณาไตรลักษณ์อย่างนี้ครับ So let's say we may discern some other materialities in our body. So when you see small particles by practicing 4 elements, so all bodies are just small piece. So you try to go into the eye. So you keep your mind or you incline your mind some pieces into the eye. So try to feel the light impinging some materialities. So the materiality being impinged by light, it is called eye translucency, eye sensitivity. So it is a kind of materiality, something different from other parts. So like a camera, every form and color, this one always taking, so catching, so being impinged by color and form. So you try to keep your mind there or you try to incline your mind there. So trying to feel the light. So something being impinged by light is called eye translucency. So no, this is me or my eye, just a kind of nature, eye translucency. So yeah, there is a 4 element. This 4 element is something they have a translucency, being impinged by light. So you should understand it is a kind of rupa, eye translucency. Chakku pasada. ครับขออนุญาตแปลนะครับเมื่อพิจารณารูปภายในแล้วสำหรับผู้ที่เจริญธาตุ4ไว้แล้วด้วยดีก็อาจจะเห็นร่างกายแตกออกเป็นจุดๆคล้ายกับเป็นหมอกนะครับขอให้น้อมใจไปเพื่อดูภายในลูกตาภายในลูกตาเนี่ยก็จะมีรูปที่มีลักษณะเป็นแสงรูปชนิดนี้มีความโปร่งใสและมีแสงนะครับตรงกับในพระพิธรรมที่ว่าประสาทรูปเพราะประสาทรูปก็จะมีความใสและมีความโปร่งแสงอันนี้ก็คือจักขุประสาทะนะเมื่อพิจารณาจักขุประสาทะแล้วก็จะพบว่าร่างกายเนี่ยก็ไม่ใช่ของเราประกอบด้วยธาตุ4และรูปชนิดอื่นๆครับ So something which impinge this translucency is just a color and form. For example, something I can contact with the eye is only color and form. So not man, not woman. So man and woman, this thinking is just done by mind. With the eye, that I know is only color and form. So we need vipassana practitioner need to understand very well. When we see this is just eye translucency, like a camera. The other ones just a color and form.
So this is those are all our materialities. ครับขออนุญาตแปลนะครับ หลังจากนั้นเมื่อพิจารณาจักขุปสาทะแล้วเนี่ยก็จะพิจารณาต่อไปได้ว่ามีรูปที่ไปกระทบจักขุปสาทะซึ่งรูปนี้ก็คือรูปสีนะเมื่อพิจารณาได้อย่างนี้แล้วก็จะพบว่ารูปสีที่ไปกระทบจักขุปสาทะนั้นไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์แล้วก็ไม่ใช่ผู้ชายผู้หญิงแล้วก็ไม่ใช่ตัวตนครับ So when our mind use this eye translucency, we will know the object. Our mind, if don't use, if thinking away, we will not know those color and form. ขออนุญาตแปลนะครับการที่คนเราสามารถจะเจริญสมถะแล้วก็ต่อไปเป็นธาตุกรรมฐานและพิจารณาความโปร่งใสของจักขุประสาทได้อย่างนี้เป็นเครื่องชี้ให้บอกว่าการเจริญวิปัสสนาเนี่ยไม่ใช่แก่การคิดเฉยๆยังจะต้องใช้กำลังของสมาธิด้วยครับ So by practicing in this way, when we see something, we may not say I see. I see with my eye like that. So not my eye, no I see. What we are seeing is just a color and form, not more than that. No man, no woman, no me and no others. Just a color and form. This materiality, like a camera, only can take color and form. So what we are seeing is color and form, with which we are seeing. So with the eye translucency. So the mind, by using this eye translucency, we will know. So just that all our materialities, mentalities. So vipassana practitioner need to know in this way. ขออนุญาตแปลนะครับเมื่อพิจารณาจักขุปสาทะซึ่งมีความโปร่งใสและมีแสงแล้วก็จะพิจารณาด้วยความน้อมไปก็จะพบว่ามีรูปที่ไปกระทบก็คือรูปสีเมื่อพิจารณาอย่างนี้แล้วก็จะรู้ว่าไม่ใช่ตาของเราไม่ใช่เราที่เป็นผู้มองเห็นไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลเป็นเพียงแต่รูปสีกระทบจักขุประสาทเท่านั้นครับ So in the same way, your mind may go into the ear, so incline some particles, so trying to feel the sound. Something being impinged by the sound is ear translucency, just catching a sound. So like a recorder. So don't know the meaning. So with the ear, what we can know is just a sound. Knowing the meaning is with our mind, with our perception. So now I'm speaking in English. So if you haven't learned English, you will not know the meaning, although you have an ear, right? So with the ear, what we can know is only sound, not more than that. Not praising, not blaming, not saying badly and goodly. just the sound impinging our ear, just that. So, for example, if we blame in Thai language, so for me it is just a sound. So, in the same way, although you praise in Thai language, it is just a kind of sound impinging my ear. So, translating or interpreting is just with our mind. It is not reality. So, vipassana practitioner need to know what we are hearing, with which we are hearing. So, how we know? So, if our mind is used, this ear trying to listen, we hear. So, if our mind is thinking away, so we will not hear. So, because of this, seeing and hearing is not the same time. It is changing. When you hear, you don't see. When you are seeing, you don't hear.
So one after another, it is going. Okay. ครับขออนุญาตแปลนะครับ จากการเจริญธาตุกรรมฐานเนี่ยถ้าหากว่าผู้ที่เจริญเนี่ยพิจารณาธาตุรูปต่างๆอย่างดีแล้วแล้วก็สามารถจะน้อมไปที่หูได้หูเนี่ยก็จะมีรูปที่โปร่งใสก็เป็นโสตประสาทรูปนะก็จะพิจารณาได้ว่ามีรูปเสียงเนี่ยมากระทบที่โสตประสาทนะในขณะที่กระทบเนี่ยก็ไม่ได้รู้ความหมายอะไรความหมายเนี่ยของเสียงต่างๆไปรู้ที่ใจนะแล้วก็ขึ้นอยู่กับภาษาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพิจารณาโดยพระพิธรรมแล้วก็ไม่มีใครว่าเราเลยเราได้ยินแต่เสียงเท่านั้นส่วนไอ้ความรับรู้ไปอยู่ที่ใจนะแล้วการรับรู้เสียงเนี่ยก็รับรู้ได้ครั้งละหนึ่งจุดเท่านั้นก็ต้องมันมาประกอบกันที่ใจจึงจะรู้ความหมายแล้วถ้าหากว่าผู้ที่ได้ยินไม่ได้มนสิการหรือไม่ได้ใส่ใจก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงด้วยครับ So in this way, how we smell, how we taste, how we touch, how we move our body, how we speak, how we blinking eye. So everything we need to know as a elements for the vipassana practitioner. ครับขออนุญาตแปลนะครับสำหรับผู้ที่ปฏิบัติวิปัสสนาก็จะต้องทำปริญญาหรือว่าทำการวิเคราะห์วิจัยให้หมดไม่ว่าจะเป็นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายเช่นการเคลื่อนไหวต่างๆเกิดขึ้นได้อย่างไรก็ควรพิจารณาครับ Okay, this is just an example. So taking in this body with the wisdom, because of this wisdom is a kind of tool, a kind of instrument to take the Vammika, this body. ครับขออนุญาตแปลนะครับจากวามิกะสูตรนะครับสุเมธาก็เป็นชื่อของพระเสขบุคคลสัตตราก็เป็นชื่อของปัญญาแล้วจงขุดเป็นชื่อของความเพียรนี่ขุดอะไรก็ขุดเข้าไปในร่างกายของเรานะครับก็ดังที่กล่าวมาแล้วในการเจริญธาตุสี่เป็นต้นนี้ครับ So you need to dig until you find the dragon. ครับขออนุญาตแปลนะครับคุณก็จะต้องขุดไปนะครับจนกว่าคุณจะเจอมังกรหรือสิ่งที่เป็นความรู้ครับ So if so, I will continue. So what is the digging? Digging is making effort. So always you need your effort. If you want to dig your body, so at least you need to turn your mind to the body. ขออนุญาตแปลนะครับจากวามิกสูตรเนี่ยก็คำว่าจงขุดก็คือการปรารภชื่อของความเพียรหรือวิริยะนะครับครับ So at that time, disciple Sumedha continued to dig. So what he found is a door bolt. So to close the gate or door. So the teacher said, remove it. Sumedha continued to dig. So what is the door bolt? Ignorance, avijja. Avijja is the name of delusion, ignorance, delusion. So opposite of wisdom. And so it is a door bolt. The Buddha said there is a materiality, mentality, cause and effect. So rising and perishing. Also the Buddha said there is a Nibbana, but we cannot see. Our knowledge cannot go because of ignorance. So if there is a door bolt, if the gate is closing, we cannot go in, we cannot go out. The people outside cannot go in. The people inside cannot go out. In the same way, our mind so cannot reach to the Nibbana because of ignorance. So because of this, we need to remove ignorance to see, to have a way for the knowledge to go to Nibbana. ครับขออนุญาตแปลนะครับ
จากเรื่องวัมมิกสูตรก็มีคำกล่าวว่าจงขุดก็คือใช้ความเพียรแล้วขุดไปแล้วเจออะไรก็ไปเจอลิ่มสลักลิ่มสลักนี่ก็เป็นชื่อของอวิชชาท่านก็ให้ใช้ปัญญาซึ่งเปรียบเหมือนสัตราหรืออาวุธเนี่ยก็ขุดลิ่มสลักขึ้นแล้วก็จงละอวิชชาเสียจงขุดมันเสียนะครับทีนี้เพื่อให้เกิดปัญญาเนี่ยก็จะพิจารณาอะไรสำหรับผู้ที่เจริญวิปัสสนาก็จะต้องพิจารณาเหตุปัจจัยแล้วก็ผลเพราะฉะนั้นปัจจัย24ก็เป็นเรื่องที่ควรศึกษาแล้วก็ควรพิจารณาถึงความเกิดและความดับของรูปและนามอันนี้ก็ต้องเจริญทั้งสมถะวิปัสสนาก่อนเพื่อที่จะทำลายอวิชชาและเป็นปัจจัยให้ไปสู่พระนิพพานได้ครับ What is avijja? Ignorance, not knowing truly and knowing wrongly. So what we know is this is me or the others are others. This is a man or a woman. So it is knowing wrongly. So what the Buddha wished to know is to know as a materiality, as a mentality, cause and effect. To know as a rising and perishing. So, but we don't know. What we know is just as a man or woman. So it is not knowing truly. It is knowing wrongly. So as long as we have this ignorance, our knowledge cannot go to Nibbana. So the gate is closed. ขออนุญาตแปลนะครับอวิชชาคืออะไรนะครับสำหรับอวิชชานี่ก็คือมีลักษณะอย่างที่หนึ่งก็คือการยึดเราแล้วก็ไม่ใช่เราก็คือมีอัตตามีตัวตนนะครับก็ยึดถือความเป็นสัตว์บุคคลแล้วก็ลักษณะต่อไปก็คือความไม่รู้รูปนามตามความเป็นจริงไม่รู้การเกิดการดับของรูปและนามตามความเป็นจริงลักษณะของอวิชชาทั้งหมดนี้ก็เป็นเครื่องกั้นทำให้ไม่ถึงฝั่งคือพระนิพพานครับ So what is the way to remove avijja? So commentary said, by learning meditation, by asking a question, so we need to remove ignorance. ขออนุญาตแปลนะครับการทำลายอวิชชาจะใช้ทำอะไรข้อที่หนึ่งก็คืออบรมใช้กุศลที่ชื่อว่าภาวนาตั้งแต่การฟังธรรมการเจริญสมถะการเจริญวิปัสสนาครับอันที่สองก็คือจะต้องสอบถามผู้ที่รู้หรือผู้ที่เป็นครูอาจารย์หรือว่าทำการค้นคว้าเช่นค้นคว้าพระไตรปิฎกเป็นต้นครับ If we can remove ignorance, if we can know materialities, mentalities, cause and effect, arising and perishing, if so, our mind will have chance to go to Nibbana. ขออนุญาตแปลนะครับในการทำลายอวิชชานั้นก็จะต้องรู้อะไรก็รู้รูปรู้นามรู้ว่านี่ไม่ใช่ตัวตนของเรานะครับอันต่อไปก็รู้การเกิดดับถ้าหากว่ารู้เรื่องเหล่านี้ได้อย่างดีแล้วก็จะเป็นหนทางไปสู่พระนิพพานครับ So the teacher said, "Okhipa sumera." So remove it. Vaikana sumera. Continue to dig.ขออนุญาตแปลนะครับจากตรงนี้ก็ถึงริมขุดมาถึงริมสลักแล้วซึ่งเป็นชื่อของอวิชชานะครับพอใช้สัตว์ลายคือปัญญาทำลายแล้วนะครับพราหมณ์ก็บอกสุเมธะบอกว่าให้ขุดต่อไปครับ So when the disciple continued to dig, so he found Uddumayika frog swelling, puffed off, swelling frog. So this kind of frog is usually it is mentioned staying among the old leaves. So originally it is small, like a nail. But if someone disturb him with the sand, with the sticks, so the body become swollen. So more and more swollen, later become round. So when it is round, so the body turn upside down. So legs are up above. So at that time, he becomes prey of crows
because a crow come and eat. Because of swelling, because the body is round, cannot run anymore. So become the prey of crows. ขออนุญาตแปลนะครับเมื่อขุดไปอีกก็เจออึ่งอ่างครับอึ่งอ่างเนี่ยมีลักษณะเฉพาะก็คือเวลามันโกรธเนี่ยมันจะพองออกไปเรื่อยๆนะครับแล้วพอมันพองแล้วก็กลมขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยในที่สุดตัวมันจะพลิกก็เอาท้องหงายขึ้นแล้วก็เดินไม่ได้ในอึ่งอ่างที่พองขึ้นเนี่ยก็จะเป็นเหยื่อของพวกนกกาต่างๆนะครับจะหนีก็ไม่ได้เพราะว่ามันพองออกแล้วครับ So what is a frog? So the Buddha said it refers to anger. So when we have anger, I don't know how to silence. So yeah, if we have anger, first of all, we show our face is not so clear. So if we cannot control, so according to commentaries is saying that chin is start to shake. Something want to say. I must say something like that. So if I cannot control, we'll say out very gross speech, harsh speech. So if more than that, may find weapons, harm other people, or some people harm our own self. ครับขออนุญาตแปลนะครับอึ่งอ่างที่พองได้ก็เป็นชื่อของความคับแค้นด้วยความโกรธนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอึ่งอ่างเนี่ยเมื่อโกรธก็จะพองตัวออกแล้วก็พลิกคว่ำหงายขึ้นไปใหม่นะครับแล้วเอาท้องขึ้นแล้วก็หนีนกกาหรือสัตว์อื่นๆไม่ได้ก็กลายเป็นเหยื่อเมื่อเรามีความโกรธก็เช่นกันนะความโกรธที่เกิดขึ้นทางใจนั้นก็ทะลักออกมาทางวาจาเช่นเป็นคำพูดที่หยาบหรือว่าทะลักออกมาทางกายเช่นการทำร้ายกันและความโกรธที่หนักที่สุดก็คือความโกรธที่กลับมาทำร้ายตัวเองอีกครั้งหนึ่งเช่นความโกรธก็สามารถทำให้คนที่ฆ่าตัวตายได้ครับ If we have anger, so if we harm ourselves or others, so we may not progress in meditation, in Dhamma. So it becomes the prey of Mara. So Mara like to be so. Mara didn't like practitioners. So because of this, become prey of Mara. ขออนุญาตแปลนะครับถ้าหากว่าความโกรธนั้นมีกำลังสำหรับผู้ปฏิบัติแล้วก็คือเป็นเครื่องกั้นทำให้ไม่สามารถจะเจริญต่อได้ทั้งสมถะและวิปัสสนาก็ไปเป็นเหยื่อของมารครับ What is a Mara? What is the literal meaning of Mara? Mara and Marana is related words. So Marana is death. Mara is someone who cause other people to die. So means killer who kill other people, who cause someone die. So it is a killer. So you may, first of all, it is Mara is one of Deva, so who trying to stop a Buddha, not to practice. So if some Buddha listen, he's saying Buddha will not be free from samsara. The Buddha will die in Gananga. So because of this, that Mara also killer. So by stopping practicing, so make other people to die again and again in the long samsara. So because of this, Mara is someone who cause practitioner who cause someone to die. ขออนุญาตแปลนะครับมาระหรือว่ามารคืออะไรนะครับในแง่มุมหนึ่งก็คือเป็นเทวดาซึ่งทำการกีดขวางการบำเพ็ญบารมีแล้วก็การเผยแพร่พระธรรมของพระพุทธเจ้า ในยกตัวอย่างเช่นมารก็มีชื่อว่ามรณะหรือความตายนะมารเป็นผู้ฆ่าเรายกตัวอย่างเช่นว่าสมมติว่าผู้ปฏิบัติ
มีความโกรธหรืออะไรก็ตามแล้วก็หยุดการปฏิบัติผู้ปฏิบัติที่หยุดการปฏิบัติหยุดสมถะวิปัสสนาก็จะน้อมไปเพื่อที่จะเกิดในวัฏฏะสงสารอีกก็จะเวียนว่ายตายเกิดอีกก็ชื่อว่าจะต้องตายอีกครับ So originally Mara is the name of Deva, but defilements are also called Mara. So because of literal meaning is a killer who causes someone to die. So if we have defilements, if we cannot remove defilements, we will die again and again in the long samsara. Because of this, defilements are also called Mara, a kind of killer. ขออนุญาตแปลนะครับนอกจากเทพบุตรมารแล้วก็ยังมีอันต่อไปก็คือกิเลสมารกิเลสมารก็คือตราบใดที่เรายังมีกิเลสอยู่ก็ยังจะต้องเวียนว่ายตายเกิดเพราะนั้นกิเลสก็นำไปสู่ความตายแล้วเล่าครับ So it is called in Bali Kilesa Mara. ขออนุญาตแปลอันนี้ก็คือชื่อของกิเลสมารครับ Next one is Khanda Mara. Khanda is aggregates, this body. So this body, according to aggregates, there are 5 aggregates. So aggregates also called Mara. Why we die? Because of this body we got. Whoever gets this body will die. Even one, no exception. So why we die? Because of this body we have to die. So this body also a kind of killer called Mara. In Bali we call it Khanda Mara. ขออนุญาตแปลนะครับมารชนิดที่3ก็คือขันธมารขันธมารในที่นี้ก็คือร่างกายและรูปนามที่ประกอบด้วยขันธ์ทั้ง5นะครับซึ่งก็จะมีความเกิดแก่เจ็บตายไปตามลำดับและในที่สุดก็จบด้วยความตายครับ So next one is Abhisankara Mara. The karma we do, good or bad, it is also called Mara. Why? Because of karma, we have to reborn in the life. If there is a life, there is a death. So karma also a kind of killer, Mara. ครับขออนุญาตแปลนะครับอันที่4มารก็คืออภิสังขารมารอภิสังขารมารในที่นี้ก็คือกรรมที่ได้ทำไปแล้วหรือจะทำในอนาคตเมื่อมีกรรมก็จะมีการเกิดใหม่เมื่อมีการเกิดใหม่ก็จะต้องตายใหม่นี่คืออภิสังขารมารครับ So next one is Machu Mara. So Mara of death. Why we have to die? Because of the nature of death. We have the nature of death. Because of this, we have to die. So the nature of death is also called Mara, a kind of killer. ข้อต่อไปก็เป็นมัจจุมารก็คือความตายความตายนี่ก็จะทำให้เราเนี่ยจะต้องตายแล้วเล่าด้วยแล้วก็เป็นธรรมะที่หนีไม่พ้นครับ Altogether, 5 kinds of Mara mentioned in the teaching. ครับอันนี้ก็เป็นการแสดงธรรมว่าด้วยมารทั้ง5ครับก็คือ1ก็คือมรณะคือความตายข้อที่2ก็คือมารที่ไปทำข้อที่1คือเทพบุตรมารนะข้อที่2ก็คือการหยุดปฏิบัตินะครับข้อที่3คือขันธมารข้อที่4อภิสังขารมารข้อ5ก็คือมัจจุมารครับ Okay, 5 complete. Huh? Only 4 lah. Number 1 is Deva Buddha Mara. Deva Deva. Number 2, Kilesa, defilements. Number 3, Khanda. Number 4, Michu. Michu is death. Number 5, Visankara, karma. So, okay, 5. If we have anger, so because of anger, if we are not we don't improve in Dhamma, so we will die again and again in the long samsara.
it becomes the prey of Mara because of anger. ครับขออนุญาตแปลนะครับสำหรับผู้ที่ยังมีโทสะหรือความโกรธก็ยังจะต้องเวียนว่ายตายเกิดบ่อยๆนะครับแล้วก็ผู้ใดที่มีความโกรธมากก็คล้ายๆอึ่งอ่างที่เป็นเหยื่อของนกกาส่วนถ้าเป็นผู้ปฏิบัติหรือเป็นคนที่มีความโกรธมากๆก็เป็นเหยื่อของพยามารที่จะต้องเกิดดับแล้วเล่าๆครับ So when you are practicing here, when you are taking your body, so sometimes you may have inconvenience, maybe weather or food association. You may get angry. you may have a swelling. So not trying to swelling proc. So if swelling proc, if you go back, so you will be prey of Mara. ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับการมาปฏิบัติก็จะมีความไม่สะดวกต่างๆซึ่งอาจจะเกี่ยวกับปัจจัย4เช่นอาหารที่อาศัยเครื่องนึ่งห่มอะไรก็ตามถ้าหากว่าเราเนี่ยมีความโกรธเราก็เหมือนอึ่งอ่างซึ่งจะต้องเป็นเหยื่อของนกกาต่อไปครับ So teacher said, "Occupy Sumedha. Sumedha, please remove it. How to remove? In the commentary mentioned, by reflecting, you should remove. So there are some ways we have said in the question and answer previous time. So one time to remove anger is karma and karma result. So if someone disturbs us, so they will have a bad karma. So he or she will have a bad karma. If I can be patient, so no problem for me. So if an enemy have a bad karma, it is quite good for normal thinking, right? So we have to suffer is because of our karma, not because of someone. If our karma is bad, we may encounter with the enemy, so or with accident or with something bad. If we have a good karma, we may not meet with those people. So by reflecting karma and karma result, so we may be able to remove. ขออนุญาตแปลนะครับหลักการในการลดความโกรธอีกประการหนึ่งก็คือการพิจารณากรรมและผลของกรรมขั้นแรกก็พิจารณามาที่ตัวเราก่อนการที่เราได้รับเรื่องที่ไม่สะดวกสบายหรือว่าได้รับความไม่พอใจต่างๆเช่นคำหยาบคำนินทาต่างๆก็เป็นผลจากอดีตกรรมของเราเพราะฉะนั้นเมื่อเราพิจารณาเราก็จะได้ไม่ไปโทษคนอื่นแล้วเมื่อพิจารณาไปด้านนอกก็คือพิจารณาว่าผู้อื่นมาเบียดเบียนเราด้วยคำหยาบก็ดีด้วยคำนินทาหรืออะไรก็ดีเขาย่อมได้รับกรรมของเขาในเมื่อกรรมและวิบากเป็นของคนอื่นเราก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนพิจารณาอย่างนี้แล้วก็จะมีความโกรธน้อยลงครับ Okay, the teacher said, please continue to dig. So when the disciple is digging, found a forked road, so 2 ways to go. So it referred to Vicikicca. It will refer to doubt. Vicikicca is a doubt. So doubt is something cannot decide, which cannot decide. Thinking in 2 ways. So in Bali, say Dvaitapata, going in 2 ways. So is it right or wrong? So it is a doubt. So now you are breathing. So sometimes you only know this side. Sometimes you only know this side. Is it right or wrong? So if you cannot decide, if you cannot remove this doubt, so it is the danger of practicing. Like 2 ways to go, so you need to remove. ครับขออนุญาตแปลนะครับสุเมธาก็ขุดลงไปอีกนะครับจากอึ่งอ่างแล้วก็เอาออกไปแล้วก็เหลือทาง2 แพร่งนะครับทาง2 แพร่งอันนี้ก็เป็นชื่อของวิจิกิจฉาหรือความสงสัยเดี๋ยวเรายกตัวอย่างเช่นความสงสัยของวิธีปฏิบัติถ้าหากว่าเรามีความสงสัยในวิธีปฏิบัติเราก็จะไม่เต็มใจหรือหยุดปฏิบัติไปเลยก็ได้นะครับ
จากในคำสอนก็กล่าวว่าจงใช้ปัญญาเนี่ยทำลายวิจิกิจฉาเสียก็คือขุดมันเสียครับ So if someone have a light, so for the beginners, most of meditators is thinking, is it outside light or inside light, like that. So, or just my imagination. So, if they have this kind of doubt, if they cannot remove, so they will not have energy, or they may go back. So, need to remove doubt. ขออนุญาตแปลนะครับเรายกตัวอย่างเช่นผู้ปฏิบัติบางท่านเนี่ยได้แสงขึ้นมาก็เกิดความสงสัยว่านี่เป็นแสงภายนอกเช่นแสงไฟแสงแดดแสงภายในหรือว่าคิดเอาเองนะครับอันนี้ก็เป็นอุปสรรคอันหนึ่งถ้าว่ามีวิจิกิจฉาหรือความสงสัยเช่นนี้ก็เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติครับ So when you dig your body with wisdom, you may have a possibility to have a lot of doubts. So need to remove. How to remove? By learning meditation, by asking question, you should remove. ขออนุญาตแปลนะครับในการทำวิเคราะห์วิจัยในสมถะวิปัสสนาเข้าไปในร่างกายเนี่ยก็จะเกิดความสงสัยขึ้นได้ เมื่อเกิดความสงสัยก็ควรจะสอบอารมณ์กับครูบาอาจารย์แล้วก็สอบถามเพื่อให้ทำลายความสงสัยนั้นเสียครับ So the teacher said remove fork the road and continue to dig. At that time, disciple found a strainer or filter. So the nature of filter is so in the teaching it is called Chengavara. They have some kind of filter for the soap. So in the past to get a soap, so they have to go somewhere. The earth produce some kind of soap. So in my village, in my hometown, we have this place. So we picked up soap from the earth. Need to put on a strainer on a cloth. After that, have to pour with water. So sands are inside the filter. Only soap liquid, soap water. We can get. So it is using for that. So what about water? How much water you pour into the filter? All waters coming out. So nothing left. No water left in the filter. It is the nature of a filter. Soap. Soap is S-O-A-P. Soap. Okay. S-O-A-P. S-O-A-P. ขออนุญาตแปลนะครับจากที่ท่านสุเมธะเนี่ยขุดลงมานะครับก็เจออะไรมันเรื่อยตั้งแต่ริมสลักชื่ออวิชชาเจออึ่งเป็นชื่อของความโกรธเจอทางสองแพร่งเป็นวิจิกิจฉาจากนั้นก็เป็นเจอหม้อกรองน้ำด่างนะครับนี่หม้อกรองน้ำด่างเป็นอย่างไรนะครับท่านอาจารย์ก็อธิบายว่าในหมู่บ้านของท่านเนี่ยก็มีการนำวัสดุบางอย่างซึ่งน่าจะเป็นขี้เถ้าเนี่ยมาทำเป็นหม้อกรองก็มีทรายหยาบทรายละเอียดแล้วก็มีขี้เถ้าเป็นต้นนะครับเวลาใส่น้ำเข้าไปเนี่ยน้ำก็จะผ่านไปก็ได้น้ำที่สะอาดขึ้นกว่าเดิมครับ So strainer or filter refers to 5 hindrances. So what are 5 hindrances? Kamachanda Nivarana, greed, sensual desire, Vyabhada Nivarana, ill will, Tinameda, sloth and trouble, Odeja Kokoja, restlessness and remorse, Vichikeja, doubt, altogether 5. So these 5 are called hindrances. If someone have these hindrances, all kusala you do were gone. So nothing left. Maybe today is good,
once you get angry, so you cannot meditate. You cannot have concentration. All was gone. So in the same way, when we have a sensual desire, so although we have practiced a lot, so the mind cannot concentrate. So it is like a kind of strainer, filter. All waters are going in through, nothing left. ครับขออนุญาตแปลนะครับจากตอนที่แล้วที่ว่ามีการทำน้ำด่างมาใช้ทำความสะอาดเนี่ยแล้วเกิดสบู่นะครับตามทฤษฎีแล้วถ้าหากว่าของที่เป็นด่างอย่างเช่นขี้เถ้าเนี่ยเมื่อพบกับน้ำมันก็เกิดเป็นสบู่ได้ก็เลยมีชื่อว่าเครื่องกรองที่เป็นโซปหรือว่าเครื่องกรองที่เป็นสบู่ครับทีนี้ในคัมภีร์เนี่ยหม้อกรองน้ำด่างเทียบกับอะไรก็เทียบกับนิวรณ์ห้านิวรณ์ห้ามีอะไรก็มี1กามฉันทะความยินดีทางตาหูจมูกลิ้นกายก็เป็นเครื่องกั้น2พยาปาทะก็คือความโกรธความไม่พอใจข้อ3ถีนมิทะความง่วงเหงาแล้วก็ท้อแท้ข้อที่4ก็เป็นอุทธัจจะกุจจะก็คือความฟุ้งซ่านรำคาญใจข้อที่5วิจิกิจฉาคือความสงสัยครับ So we need to remove 5 hindrances. So how to remove? If you want to learn the way to remove, so you can read in Mahasatiparana Sutta commentary. ทีนี้ขออนุญาตแปลนะครับถ้าหากว่าผู้ใดจะต้องการกำจัดนิวรณ์ก็ต้องไปหาว่าในอรรถกถามหาสติปัฏฐานสูตรกล่าวไว้อย่างไรครับ Is it okay? So okay, so somehow we have said, for example, sensuality we have taught about asubha. Ill will you may use, or we have said ways in the interview time today. ก็ถ้ามีเวลาก็อาจจะมีการกล่าวเพิ่มขึ้นเช่นเรื่องของอสุภะเป็นต้นครับ Maybe now we may say about the sloth and toba. Sloth how to remove. สำหรับหม้อกรองน้ำด่างนะครับก็คือนิวรณ์5นะครับท่านก็ในคำในสูตรนี้ท่านก็ให้จงละนิวรณ์ทั้ง5เสียครับ So to remove sleepiness, so the Buddha taught Bande Moggallana the way to remove sleepiness. So Bande Moggallana, when he is practicing, so he also has a sleepiness. Not so much different from you, but he has a sleepiness after practicing 7 days continuously without sleeping. ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับทีนมิทะจะทำอย่างไรในอดีตก็มีท่านพระมหาโมคคัลลานะเกิดทีนมิทะหรือความง่วงเหงาหานอน แต่ว่าอย่าลืมว่าท่านปฏิบัติ7 วันติดต่อกันโดยไม่นอนครับ So sleepiness, having a sleepiness is not different, but practicing continuously or not only different. ขออนุญาตแปลครับคือความง่วงเหงาหานอนของท่านพระมหาโมคคัลลานะกับผู้ปฏิบัติในนี้คงจะไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่ว่าที่ต่างกันคือว่าท่านสามารถที่จะปฏิบัติ7 วัน 7 คืนติดต่อกันโดยไม่นอนได้ไหมครับ So if you have a sleepiness, so need to change the perception. For example, by practicing Anapana, if you have a sleepiness, you may change the other object. Maybe Bodhanussati or Asubha, which is interesting, which is wholesome. ครับขออนุญาตแปลนะครับวิธีแก้ถีนมิทุทะอย่างหนึ่งก็คือการเปลี่ยนอารมณ์กรรมฐานเช่นถ้าว่าเจริญอานาปานสติอยู่ก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นพุทธานุสติหรืออสุภะที่สำคัญคือให้เปลี่ยนจากกุศลเป็นกุศลไม่ใช่กุศลเป็นอกุศลครับ If so, you may be able to despair. If not, you may think what you have learned. So you may have learned some suttas. You should think about those things. So sleepiness will disappear. ข้อที่2ก็คือให้ลอง
พิจารณาว่าเราได้เรียนอะไรไปแล้วและทรงจำได้เช่นเราเรียนพระสูตรก็ลองสาธยายพระสูตรครับ So if you cannot by using that, so you may recite, you may chant something, but not here in the meditation hall. So if you practice alone, you may do some chanting. If so, sleepiness will disappear. ครับขออนุญาตแปลครับคือถ้าหากว่ายังทรงจำไม่ได้ก็ให้ลองท่องหรือว่าให้ลองสวดมนต์ครับซึ่งทำได้ถ้าอยู่เพียงคนเดียวครับ If you cannot with that way, you may rub your body. Some people rub, pulling ears like that. So if so, may disappear. สำหรับบางคนเนี่ยทำท่องก็แล้วสาธยายก็แล้วก็ยังง่วงอยู่ก็ให้ลองถูร่างกายแรงๆดูครับ Next advice in the teaching is washing your face. So if so, sleepiness may disappear. ครับถ้ายังไม่ได้อีกขั้นที่สี่ก็คือให้ล้างหน้าครับ If you cannot with this way, so you may see stars or moons or suns. In this way, you can make sleepiness disappear. ข้อที่5ถ้าหากว่ายังไม่ดีขึ้นอีกก็ให้ลองแหงนหน้าขึ้นดูดวงดาวหรือมองพระอาทิตย์ครับ Next way to remove sleepiness is you may see the lights. So by opening eye or by closing eye, you try to see lights. If so, you may be able to remove sleepiness. ข้อที่6ก็คือให้ลองหามองไปทางที่มีแสงสว่างซึ่งอาจจะลืมตาหรือหลับตาก็ได้ครับ If you cannot with that, you may walk facing up and down. So if so, you may be able to dispel sleepiness. ถ้ายังไม่ดีขึ้นขั้นที่7ก็ให้ลองเดินดูหรืออาจจะเดินขึ้นลงเนินก็ได้ครับ So another way to dispel sleepiness is you may sit open place. Because of this, sometimes I have to advise to sit on a veranda to be open place. ข้อที่8ถ้ายังไม่ดีขึ้นให้ไปนั่งในที่โล่งและโปร่งเช่นไปนั่งใต้ต้นไม้และรอบๆเป็นที่โล่งครับ If you cannot remove with that, another way to practice is you may change posture. You may sit this way or that way. So many different ways you may move your body. So if so, sleepiness will disappear. ครับข้อที่9ถ้ายังไม่ดีขึ้นก็ให้ลองเปลี่ยนท่าทางและเคลื่อนไหวร่างกายดูครับ Another way not to be sleepy is not to eat too much, especially breakfast time. The whole night you don't have any food in the stomach. So if you eat heavy food in the morning, so you may be sleepy. So not to eat too much, or you may eat soft food, especially the breakfast time, if you have enough energy. Okay. ข้อที่10นะครับถ้ายังไม่ดีขึ้นอีกก็ให้ฝึกไม่กินมากเกินไปครับเช่นการกินอาหารเช้าแค่เกือบจะอิ่มแล้วก็หยุดแล้วก็ดื่มน้ำครับ Next one is you may have a proper speech, like making effort. So if you heard those speech, so you may be able to dispel sleepiness. ข้อที่11นะครับก็คือไปหาคำพูดที่ทำให้เกิดวิริยะหรือความเพียรและเป็นคำพูดที่เหมาะสมนะครับเช่นคำพูดที่เป็นพวกสังเวชวัตถุพิจารณาโทษของวัฏฏะอะไรต่างๆเป็นต้นครับ Proper speech. So suitable speech
related to not just a lesson, like a Dhamma talk, related to making effort. For example, so in the teaching there is one Bande, so he meditates only by standing, sitting, never lying down. So when he is sleepy, he meditates in the water. Water is about like that. So also wet clothes covering his head. So if he is sleepy, we drown into the water. So he here has a lake. You can use it that way. It is maybe good medicine for you. ขออนุญาตแปลนะครับ ก็มีพระภิกษุท่านหนึ่งครับ ท่านก็รู้สึกง่วง ท่านก็ไปยืนในน้ำแล้วก็เอาผ้าเปียกๆชุบน้ำเนี่ยวางบนหัว แล้วก็เตือนตัวท่านเองว่าถ้ายังง่วงอยู่เนี่ยตอนที่ยืนอยู่บนน้ำเนี่ยอาจจะจมน้ำตายจะได้ไม่ง่วงครับ Okay, next one, if someone reports how to solve sleepiness, I may give this advice. Okay. Go to sleep or take a break for a couple of Okay. something like that. So the last medicine to solve sleepiness is go and sleep. Okay. It is maybe you may learn. It is the last medicine. You may like it that one. ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับวิธี11วิธีที่ผ่านมาถ้ายังไม่ดีขึ้นวิธีสุดท้ายก็คือไปนอนครับ Okay, this is giving ways to Bande, mainly to Bande Moggallana, who is practicing in 7 days continuously without sleeping. So finally he has a sleepiness. So the Buddha taught most of advice we taught, but also we collect from the others. ครับขออนุญาตแปลนะครับจากนี้ก็เป็นเรื่องที่ท่านสามารถจะไปค้นคว้าเพิ่มเติมได้ในคำสอนที่แสดงกับท่านพระโมคคัลลานะครับ Okay, we should go to next one. So the disciple continued to dig. At that time, he said that he found a tortoise. Tortoise. ขออนุญาตแปลนะครับหลังจากนั้นท่านสุเมธะก็ขุดไปอีกครับคราวนี้ไปเจอเต่าครับ So tortoise has 4 legs and 1 head, so altogether 5. Because of this, the Buddha said tortoise refer to 5 clinging aggregates: materiality, feeling, perception, formation, and consciousness. ครับขออนุญาตแปลนะครับสำหรับเต่าก็เป็นชื่อของอุปทานขันธ์5ทีนี้ทำไมจึงเปรียบกับเต่าเพราะเต่ามีส่วนยื่นหรือว่าระยาง5ก็คือขา4กับหัว1รวมเป็น5นะครับนี้อุปทานขันธ์5คืออะไรก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณครับ So need to remove attachment to 5 clinging aggregates. ครับท่านก็สอนให้ทำลายอุปทานขันธ์5หรือว่าความยึดมั่นในขันธ์ทั้ง5ครับ So the Buddha said materialities is not you as. So you should remove attachment to the materialities. In the same way, feeling, we say I feel, but the Buddha said feeling is not yours. So if it is ours, so we want to feel always happiness, but it cannot. Based on conditions, it is always changing, sometimes sad,
sometimes happy, sometimes just neutral. ครับขออนุญาตแปลนะครับสำหรับรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือว่าขันธ์ห้าซึ่งเป็นที่ยึดมั่นพระบรมศาสดาก็ทรงแสดงว่าควรพิจารณาว่าไม่ใช่ของเราเพราะอะไรเพราะว่าถ้าขันธ์ห้าเป็นของเราก็ย่อมเป็นไปตามความปรารถนาว่าขอให้รูปของเราเป็นอย่างนี้อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็จะเป็นไปตามที่ปรารถนาแต่ว่าจริงๆไม่เป็นตามความปรารถนาครับ So in the same way, perceptions is not yours, formations are not yours, consciousness is not yours. Please remove attachment to those 5 clinging aggregates. ขออนุญาตแปลนะครับในพระสูตรนี้ก็แสดงว่าขอให้ใช้ปัญญาเนี่ยกำจัดหรือละอุปทานความยึดมั่นในขันธ์ทั้งห้าเสียเพราะว่าขันธ์ทั้งห้าก็ไม่เป็นไปตามที่เราปรารถนาครับ So the Buddha said so wrong views is very very subtle, so very gentle, like asura's bandage or bondage. So let's say you may have heard Deva and Asura is fighting. Sometimes Deva lose, sometimes Asura lose. So when Asura lose the fighting, so the Devas caught them. So catching also just they do with the mind. So maybe like tying with the ropes. So once Asura thought these are Asura realm, Devas are wrong, Asuras are right. Once they think in this way, so it is tied. So, but once they thought these realms are Deva realm, Devas are correct, Asuras are wrong. If so, the tying become free. So their tying, their catching is very subtle, very gentle, just based on mind's thinking. ขออนุญาตแปลนะครับความเห็นผิดก็เป็นธรรมะที่เป็นอันตรายมากในด้านความเห็นผิดเนี่ยมีอันตรายเหมือนกับอะไรก็เหมือนกับการผูกมัดด้วยพันธนาการต่างๆเช่นสมัยที่เทวดาและอสูรรบกันถ้าหากว่าฝ่ายใดแพ้ถูกจับได้ก็จะถูกอีกฝ่ายหนึ่งพันธนาการหรือผูกมัดความเห็นผิดก็มีลักษณะคล้ายกับพันธนาการหรือเครื่องผูกมัดเช่นกันครับ So in the same way, about 5 clinging aggregates. Once we think this is me, this is mine, so wrong views are catching, tying. Wrong views are tying our body. So once we think this is not me, not mine, not my soul, another way to say is impermanence, suffering, non-self. We are not tied by wrong views. ขออนุญาตแปลนะครับความเห็นผิดว่าตัวเราและสิ่งต่างๆเป็นของเราก็เหมือนกับเราถูกผูกมัดหรือพันธนาการไว้เช่นเราไปผูกมัดกับทรัพย์สินบ้านที่อยู่อาศัยผูกมัดกับลูกหรือว่าญาติต่างๆก็เป็นเครื่องผูกมัดทั้งสิ้นแล้วก็ทั้งไปผูกมัดกับขันธ์ห้าข้อใดข้อหนึ่งก็เหมือนกับโดนพันธนาการครับ So by practicing vipassana, we can remove attachment to the 5 aggregates. So to get that state, only Janakābhivaṃsa. So Janakābhivaṃsa
they don't have attachment to the 5 aggregates. สำหรับนิวรณ์5เนี่ยก็จะต้องกำจัดด้วยวิปัสสนานะครับสำหรับผู้ที่กำจัดนิวรณ์5ได้เด็ดขาดคือพระอนาคามีครับ Oh. Okay. No, Janakābhivaṃsa. So just by practicing vipassana, need to remove attachment to 5 aggregates. Okay. Oh, no, not yet Janakābhivaṃsa. So by practicing vipassana, ครับขอ to remove attachment to 5 clinging aggregates. ครับขออภัยนะครับเมื่อกี้แปลผิดที่ถูกก็คือว่าในการกำจัดขันธ์5ไปตามลำดับก็ต้องเจริญวิปัสสนาครับซึ่งเจริญไปตามลำดับยังไม่ถึงกับเป็นพระอนาคามีครับ Okay, I think we should stop here. Time is up. We will continue tomorrow. Sadhu, sadhu, sadhu.